Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Радон ӕххуыс парти Иугонд Ирыстонӕй ивд цӕуынц хисӕрмагонд хӕдзӕртты агъуыстытӕ. Бацӕттӕгонд ӕрцыд сӕрмагонд бынат, ис дзы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад дӕр. Ӕввахс рӕстӕджы нӕм байгом уыдзӕнис ног лаборатори. Сӕ балцӕй баззадысты райгондӕй. Сырддон паддзах Домбаймӕ фӕуазӕг сты Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ. Президент Бибылты Анатолий фембӕлд ӕхсӕнадӕмон ӕхсӕнадон змӕлд Ирӕтты Уӕлдӕр Совет сӕрдар Кучиты Русланимӕ. Фембӕлды ныхас цыд организацийы архайд ӕмӕ уымӕн йӕ куыст фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Ирӕтты Уӕлдӕр Совет Ирыстон ӕмӕ йӕ адӕмӕн у ахсджиаг организаци, кӕцы сын ӕххуыс кӕны раст фӕндагыл цӕуынӕн, стӕй ирон ӕгъдау ӕмӕ традицитӕм гӕсгӕ цӕрынӕн. Бибылты Анатоли ма ӕрдзырдта Ирӕтты Уӕлдӕр Советы радон съезд Цхинвалы ауадзыны фӕдыл Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федераци куы банымадта, уыцы нысаниуӕгджын бӕрӕгбоны рӕстӕджы. Августы мӕйы цы бӕрӕгбон и, уый ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны бӕрӕгбон нӕу, фӕлӕ ӕппӕт дунейы цыдӕриддӕр ирӕттӕ ис уыдон бӕрӕгбон. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕнды, цӕмӕй Стыр Ныхас йӕ родон ӕмбырд ауаза ам, Хуссар Ирыстоны, кӕнӕ Ирыстонӕн йӕ хуссар хайӕ. Ӕмӕ цӕмӕй ис адӕм ӕрцӕуой, ирон адӕм ӕрцӕуой ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй, хӕвдон хӕрзы бӕрӕгбон немӕ иумӕ арвитой уыцы сизнод ӕмӕ уыцы рӕсугъддзинад адих кӕнӕм. Цадӕггай иуварс цӕуынц цӕрджыты проблемӕтӕ. Августы хӕстӕй кӕд дзӕвгар рӕстӕг рацыд, уӕддӕр нырма иуварс не рцыдысты йӕ фӕстиуджытӕ. Бирӕ хӕдзӕрттӕ бахъыгдард сты ӕмӕ абоны онг дӕр нӕма фесты цалцӕггонд. Парти Иугонд Ирыстоны финансон ӕххуысӕй ныртӕккӕ ивд цӕуынц цалдӕр хӕдзары агъуысты. Аразджыты архайд бынаты федта науӕдзхӕссӕг Соситы Фатимӕ. Политикон парти Иугонд Ирыстон дарддӕр ӕххӕст кӕны радон программӕ республикӕйы цӕрджытӕн баххуыс кӕныны фӕдыл. Ацы хатт та партийы фӕрӕзтӕ ивд цӕуынц хӕсты рӕстӕджы цы хӕдзӕрттӕ ныппырх, уыдон агъуыстытӕ. Ныридӕгӕн уал партийы фӕрӕзтӕ республикӕйы ивд ӕрцыдысты 79 хӕдзары агъуыстытӕ. Это предвыборные обещания Анатолия Ильича, когда он шел баллотироваться на должность президента нашей республики. Он тогда пообещал, одно из его основных обещаний было, что продолжится замена кровли нашей республики. Эта работа будет продолжаться, по крайней мере, пока Анатолий Ильич будет нашим президентом, эта работа будет продолжаться. Заявление можно подавать как и на имя президента фонда «Единство Алании», так и на председателя нашей партии «Единая Осетия» в офис партии, который расположен по улице Исака. И там заявления принимают, потом они прорабатываются. И в первую очередь мы стараемся помогать малоимущим семьям. И только после того, как их всех охватим, приступим уже и к остальной категории граждан. Ныры рӕстӕджы куыстытӕ хӕст цӕуынц Лермонтовы уынгыл 35-ӕм хӕдзары. Йӕ хицау Цхуырбаты Светланайы ныхӕстӕм гӕсгӕ 10 азы уый хъаст кодта республикӕйы раздӕры разамонджытӕм, фӕлӕ хъуыдыгӕнӕг дӕр нӕ уыдис, ӕрмӕстдӕр ӕм ныр ӕрдардтой сӕ хъус. Ӕрбахаудта ракетӕ мӕнӕ варотайы тӕккӕ цурмӕ. Мӕ иу дӕр ныппырх сты акъошкъайӕ, дуарӕй, къултӕ иу дӕр сӕрстытӕ дӕр. Президент нӕм йӕхӕдӕг дӕр ӕрбацыди Кокоев. Сӕ нывтӕ йын фӕистой алцыдӕр, ӕппындӕр нын ницы баххуыс кодтой. Нӕхӕдӕг фӕцарӕзтам акъошкъайӕ, дуарӕй ӕндӕрӕй куыд нӕ бон уыди, цъусгай-цъусгай. Гришӕн дӕр йе рдӕг раивтам. Стӕй та нӕм восьмой годы фӕстӕмӕ сымбӕлдимӕ уже нӕ бон нишалбасимӕ Гриша да ерынмӕ Ссыдыстӕм, ссыдыстӕм, мӕ нын ничи ницы нарызта. Йе не сӕрӕнбон бирӕт Бибиловмӕ ныццыдтӕн мӕнӕ февралы. Мӕ заявлентӕм бахастон иуылдӕр. Мӕ мын загъта, сараздзыстӕм дын дӕ Гриша ӕнӕмӕнгӕй. Ме сӕрӕнбон бирӕ, мӕнӕ нӕм ӕрбарвыста кусджытӕ, мӕ нын ӕй аразы. Бестауты Яшайы хӕдзары агъуыст раивыны куыст дӕр бахӕццӕ йе мбисмӕ. Уый та цӕры 80 июны уынгыл фыццӕгӕм тупикы ӕхсӕзӕм хӕдзары. Ам арӕзтадон куыстытӕ райдыдтой 2 боны размӕ ӕмӕ сты сӕ тӕмӕны. Аразджытӕ ныфс ӕвӕрынц, сӕ куысты ввахс рӕстӕджы кӕй фӕуыдзысты, уымӕй. Уыдонӕй дарддӕр ма агъуыстӕмбӕрзтытӕ раивыны куыст цӕуы ноджы ма 4 объекты. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Нырӕй фӕстӕмӕ нӕ горӕты уыдзӕнис вирусон инфекцитӕ рабӕрӕг кӕныны фадат. Ӕввахс рӕстӕджы нӕм байгом уыдзӕнис ног лаборатори. Ныридӕгӕн ам ӕвӕрд ӕрцыд ахӕм ифтонгад, кӕцыйы руаджы дохтыртӕн сӕ бон уыдзӕнис басгӕрстытӕ уадзын. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Югосетпотребнадзоры сӕхи цӕттӕ кӕнынц ПЦР-лаборатори байгом кӕнынмӕ. Вирусон басгӕрстытӕ уадзыны тыххӕй ахӕм ифтонгад ӕлхӕд ӕрцыд цалдӕр азы размӕ. Фӕлӕ цӕмӕй лаборатори ӕппӕт хъомысӕй скуыстаид, уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд уымӕн сӕрмагонд бынат бацӕттӕ кӕнын. Алцыдӕр лӕмбынӕгӕй чи ӕвдисы, уыцы ифтонгад хъуамӕ куса ӕмбӕлон уавӕрты. Лабораторийы куыстӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты тест-системӕтӕ дӕр, ӕмӕ сӕ балхӕнынӕн рахицӕн ӕрцыдысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Комитеты сӕрдар Коцты Марина нын радзырдта ацы лабораторийы фадӕтты тыххӕй. Возможности у этой лаборатории огромные по многим направлениям, но так как мы являемся пионером в этом деле вообще в республике, да, то мы начнем в первую очередь, опять же, со своих исследований. Во-первых, мы будем мониторить нашу питьевую воду. Мы воду делаем, да, бактериологию, она может быть чистая. А вирусы мы не определяем. Поэтому комитету приходилось вывозить вот эти анализы воды, допустим, в Северную Осетию. Коцты Маринайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныры рӕстӕджы республикӕйы кусы ӕрмӕстдӕр иу бактериологон лаборатори, ӕмӕ ӕппӕт бактериологон басгӕрстытӕ дӕр цӕуынц уым. Ног ПЦР-лабораторийы ӕвӕрд ӕрцыд ахӕм ифтонгад, кӕцыйы фӕрцы дохтыртӕн сӕ бон уыдзӕн дыууӕ хуызы вирусон басгӕрстытӕ уадзын. Афтӕмӕй сӕ бон уыдзӕн иуыл растдӕр хатдзӕгтӕ аразын ӕмӕ уыцы иу рӕстӕджы 5 хуызы вирустӕ дӕр рабӕрӕг кӕнын. Эти клинические исследования, которые есть, да, вот, проводятся только в бак-лаборатории, в нашей бактериологической лаборатории. И преимущество ПЦР в чем заключается? В том, что, во-первых, это наиболее высокоточное исследование, высокоточное. Во-вторых, если в бак-лаборатории мы определяем только бактерии, то в ПЦР мы можем определить различные возбудители и бактериального характера, и вирусы. Вот чтобы бактериологию провести, бактериологические исследования, как минимум надо 3 дня. А ПЦР выдает результаты как минимум за 4 часа. ПЦР-лабораторийӕн хатӕнтӕ хъуамӕ дзуапп дӕттой ӕппӕт санитарон нормӕтӕн. Иуыл ахсджиаг уагӕвӕрдтӕ уый у, ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у ам сыгъдӕгдзинад хъахъхъӕнын. Алы боксы дӕр дохтыртӕн ис сӕрмагонд халат ӕмӕ ног бахилӕтӕ. Ӕддагон адӕймагӕн бар нӕй уырдӕм бахизынӕн. Анализӕн ӕппӕт ӕрмӕджытӕ дӕр бадӕттынц чысыл рудзынгӕй. Здесь у нас другие эти наши сотрудники, которые, опять же, сюда никогда не заходят и не зайдут. Они там приняли анализ, подготовили анализ. Если это передается именно в ИФА или в ПЦР-лабораторию, то уже принимать здесь врач. Дохтыртӕй сӕ иу Томайты Залинӕ ПЦР-лабораторийы кусыны тыххӕй ахуыр кодта Мӕскуыйы. Уыдон уыдысты базӕйон курсытӕ, фӕлӕ сын ныры рӕстӕджы дӕр бастдзинӕдтӕ ис мӕскуыйаг специалисттимӕ. Ӕххуысмӕ сӕм фӕзынынмӕ цӕттӕ сты цӕгатирыстойнаг коллегӕтӕ дӕр. Обучение проходило на базе НИИ эпидемиологии Роспотребнадзора, да, и было очень интересно. С одной стороны, с другой стороны было очень и сложно, потому что работа очень специфическая, нужны определенные навыки, и определенный опыт работы. ПЦР-лабораторийы цы фирмӕ ӕвӕрдта, уый кусджытӕ цалдӕр хатт ӕрцыдысты нӕ республикӕмӕ ӕмӕ бынаты бабӕрӕг кодтой ӕппӕт ифтонгад дӕр. Комитеттӕй системӕтӕ куы райса, уӕд уый фӕстӕ лаборатори исын райдайдзӕн фыццаг пациентты. Козаты Дзерассӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Информацион агентад «Спутник»-ы уагъд ӕрцыд информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйы брифинг. Ныхас цыд инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг культурон ӕмӕ ӕндӕр социалон объектты фӕдыл. Ног хӕдзӕртты арӕзтады тыххӕй рахицӕн ӕрцыд 1 307 милуан сомы. Ацы фӕрӕзтӕ хардз ӕрцӕудзысты Дзау ӕмӕ Знауыры поселокты бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ ӕмӕ Цхинвалы Гуыбаты фсымӕрты уынгыл 75 фатерон бӕстыхайы арӕзтадӕн. Недавно, вы знаете, что в Южную Осетию приезжала делегация из Минкавказа и представители администрации президента Российской Федерации. Вместе с главой нашей республики они обсудили ход реализации новой инвестпрограммы. 8 улиц будут благоустроены и вместе с реконструкцией подземных сетей в 2019 году. Сметная стоимость по выполнению реконструкции сетей и строительству новых улиц составляет 609 миллионов рублей. В текущем году предполагается завершение благоустройства сетей в Ленингоре, в целом в районе и в городе Квайса. В инвестпрограмме на 2 года предусмотрены 53 пункта, на реализацию которых из российского бюджета будут выделены 4 миллиарда и 300 миллионов рублей. Во время своего последнего визита представители Минкавказа, когда осмотрели все строящиеся объекты, они отметили положительную динамику роста и темпа строительства. И это говорит о том, что руководство республики уделяет серьезное внимание и ведется строгий контроль по исполнению всех работ в сроки. И вот эта двухлетняя новая инвестпрограмма точно так же будет находиться под строгим контролем руководства республики. Ноджыдӕр 10 хӕрзарӕзт Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты ацы аз арӕзт ӕрцӕудзысты ӕрмӕст цардуагон, социалон ӕмӕ культурон нысаниуӕджы объекттӕ нӕ, фӕлӕ уынгтӕ дӕр. Ныридӕгӕн уал цалдӕр уынгыл аразджытӕ ӕрӕвнӕлдтой зӕххы бын коммуникацитӕ ивынмӕ. Сӕ архайд сын бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. 2010 азы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы 10 уынджы хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуой, уыдоны ныридӕгӕн ивынц зӕххы бын коммуникацитӕ. Газ, дон, канализацион хызӕгтӕ ивд ӕрцӕудзысты ӕппӕт уынгтыл дӕр. Уый фӕстӕ аразджытӕ рывналдзысты хӕрзарӕзтадмӕ ӕмӕ асфальты цъар ӕвӕрынмӕ. Ацы аз нӕ горӕты ноджыдӕр 10 уынджы ӕрцӕудзысты хӕрзарӕзт. Ныридӕгӕн уал уыдон ӕртӕйыл ӕрывнӕлдтой зӕххы бын коммуникацитӕ ивынмӕ. Абон кусджытӕ куыстой Нарты уынгыл. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кӕны паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал», ӕмӕ афтӕмӕй паддзахадон структурӕтӕн фадат ис куыстыты гъӕдмӕ хъусдарынӕн. Работы ведутся по улице Нартовской. Начались они согласно инвестиционной программе на 2018 год. Работы ведем на трех улицах. Это улица Нартовская, Нако Джиккаева и Чияева. Ведем работы по замене коммуникаций инженерных сетей. Это канализация и водоснабжение, людской ресурс задействован весь водоканальский, техникой мы обеспечены и материалом тоже. Фӕндагаразджыты фӕнд у ацы ӕртӕ уынджы арӕзтад 2 мӕйы ӕмгъуыдмӕ фӕуын. Уымӕй дарддӕр ма уыдон ацы бонты ӕрӕвналдзысты ноджыдӕр ӕртӕ уынгыл зӕххы бын коммуникацитӕ ивыны куыстмӕ. Уый тыххӕй кусджытӕ ифтонг сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕйӕ. Планируем завершить на этих трех улицах в течение 2 месяцев все строительно-монтажные работы и передать все это, весь объект уже под дальнейшие работы по благоустройству. Также планируем в этом году произвести работы на 10 улицах. 10 уынгыл ивд ӕрцӕудзысты газы хӕтӕлтӕ ӕмӕ уый фӕстӕ та ӕрывналдзысты арӕзтадон цалцӕггӕнӕн куыстытӕм. Арӕзт сыл ӕрцӕудзӕн къӕвдайы доны ӕмӕ канализацийы хӕххытӕ. Уынгтӕ се ппӕт дӕр ӕрцӕудзысты асфальтгонд. Тротуартыл дӕр сӕвӕрдзысты плиткӕ. Афтӕмӕй ацы азы фӕудмӕ горӕты хӕрзарӕзт уынгты нымӕц ноджы фӕфылдӕр уыдзӕн. Чертхъоты Регинӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Горӕты администрацийы хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ мӕйӕ фылдӕр ӕфснайынц Згъудеры уӕлмӕрды территори. Уыдон ралыг кодтой уӕлдай бӕлӕстӕ, къутӕртӕ ӕмӕ аластой 100 машинӕйы фылдӕр бырон. Ацы хъуыддаджы сын стыр ӕххуыс бакодтой хъахъхъӕнынады министрады кусджытӕ, фӕлӕ сын уӕддӕр нӕ бантыст куадзӕнмӕ уӕлмӕрд ӕнӕхъӕнӕй бафснайын. Бӕрӕгбоны фӕстӕ уыдон адарддӕр кӕндзысты ацы куыст, ӕмӕ территори ӕнӕхъӕнӕй сыгъдӕг ӕрцӕудзӕнис бронӕй, фӕлӕ сын сӕ архайды ныхдуртӕ ӕвӕрынц адӕм сӕхӕдӕг дӕр. Кӕд сӕрмагонд бынӕтты ӕвӕрд ис бырондӕттӕ, уӕддӕр бирӕтӕ сӕ брон акалынц, кӕм сын ӕнцондӕр у, уым. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕлмӕрдты ӕфснайд ссӕуы. Мӕ стыр бузныг благоустройствойы кусджытӕн, чи нӕм фӕкастис, уыдон оборонӕн стыр бузныг, молодежный организациятӕн. Сӕвӕрдтам мусор бактӕ, сӕвӕрдтам, цӕмӕй мусор ма калой, фӕйнӕрдӕм ма калой, фӕлӕ сын спор ран сӕвӕрдтам контейнертӕ. Мӕ кӕд гӕнӕн ис, стыр. Бузныг уын уыдыстӕм, цӕмӕй мусор ласут мӕ сӕ уырдӕм тымбыл кӕнут. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Уӕлӕмхас ахуыртӕ ахъаз кӕнынц рӕзгӕ фӕлтӕры зонындзинӕдтӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕнынӕн. Фӕлӕ, хъыгагӕн, Дзауы районы сывӕллӕттӕн ахӕм ахуыртӕ уадзыны фадат нырма нӕй. Уымӕн ӕмӕ ам сфӕлдыстадон галуаны арӕзтад кӕронмӕ нӕма фӕцис. Цы у йӕ аххосаг? Фарст рафӕлгъауынмӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ. Дзауы поселочы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны арӕзтадмӕ ӕрӕвнӕлдтой ивгъуыд азы ӕмбисы ӕмӕ ныридӕгӕн ам фесты сӕйраг куыстытӕ. Фӕлӕ районы администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, бӕстыхайӕн рӕстӕгыл арӕзт не рцыд экспертиза ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ куыстытӕн дарддӕр бакӕнӕн нал ис ӕмӕ йын эксплуатацимӕ раттӕн дӕр нӕ уыдзӕн. Крышайы бын куы фӕсивӕд мӕнӕн проектно-сметный документаци дӕр сырӕзти мӕ стӕй ацыди экспертиза ӕрбацыди мӕ экспертиза насыди. Цӕмӕн? Сбӕрӕг ӕй кодтой, что джы фундамент и слабый разӕй. Уӕд консультацитӕ райдыдтон проектный институттимӕ, строительтимӕ. Мӕм загътой афтӕ: раз такое дело, тогда вам надо усилить конструкцию фундамента, усиление фундамента. Это уже практика ис. Ӕмӕ дам уыдонмӕ уыдон бафтауджыстут ме, цӕмӕй саразӕм правильный проект. Ӕмӕ дам не уӕд экспертиза дӕр уже ратджысты, экспертизайы дӕр ныккодтон. Мӕ херын аразӕм афтӕ уышы усиление конструкциямӕ уышы проект уже правильный арӕзт. Куы уӕд экспертиза дӕр рацӕуджынис. Ӕмӕ йын йӕ куыстытӕ дарддӕр ракӕнджыстӕм. Ис нӕм фадаттӕ, сывӕрдтой йӕ еды план йӕ сывӕрдтам, йӕ аразджыстӕм, йӕ саразджыстӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ныры рӕстӕджы куыст цӕуы ног проектон-сметон документаци саразыныл ӕмӕ уый фӕстӕ рывналдзысты арӕзтады конструкци сфидар кӕнынмӕ. Районы администрацийы хистӕрты ныхӕстӕм гӕсгӕ, арӕзтад кӕронмӕ фӕуынӕн бахъӕудзӕн чысыл рӕстӕг. Уымӕн ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ныридӕгӕн сты ӕлхӕд. Анализтӕ син хъуыдис дӕттынтӕ, йӕ арматурӕйы толщинатӕ иуылдӕр цыдӕриддӕрджы даннитӕ хъуыдис мӕнӕ уышы доработкӕмӕ конструкци аразынӕн, алчидӕр ис сӕ къухы ӕмӕ нын ӕгӕр аразынчмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, иумӕ фылдӕр нал ахӕсджи ӕмӕ йӕм нал бавналджын, цалынмӕ йын йӕ нӕ къухы йӕ экспертиза дӕр мӕ заключение экспертизи дӕр ноджы что подлежит дальнейшему ремонту, строительству. Ӕм куы бавналӕм, уӕд та сараздзыстӕм мӕймӕ рдӕг, 2 мӕймӕ. Уже арӕзт фӕуджын полностью. Фӕуджын ис йӕ благоустройство дӕр, йӕхӕдӕг дӕр, уый тыххӕй мӕ мын алчидӕр уже цӕттӕ у, в принципе. Цы материалтӕ джы хъуамӕ уа, уыдон. Бӕстыхай у стыр ӕмӕ фаг кӕндзӕн районы сывӕллӕттӕн се ппӕтӕн. Райдиан ахуырӕй дарддӕр ам сывӕллӕттӕн фадат уыдзӕн алыварсон размӕцыдӕн. Ацы хъуыддаг та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бандавдзӕн сӕ рӕзт, хъомылад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕнынӕн. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны бӕстыхайы арӕзт урӕд ӕрцыд хицӕн аххосӕгтӕм гӕсгӕ, фӕлӕ ӕввахс рӕстӕджы кусджытӕ рывналдзысты арӕзтадон куыстытӕм. Уый фӕстӕ ам архайдзысты алыхуызон кружоктӕ, афтӕ ма музыкалон скъола дӕр. Гӕззаты Еленӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Райстой хорз тӕлмӕнтӕ. Ленингоры районы сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕн сырдтӕ фенын ссис ӕцӕг бӕрӕгбон. Уыдон нӕ горӕтмӕ ӕрцыдысты экскурсийы ӕмӕ фӕуазӕг сты сырддон паддзах Домбаймӕ, цыран фыццаг хатт федтой алыгъуызон хъӕддаг сырдтӕ. Сабитимӕ ныхас кодта нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ уыдысты Пятигорскӕй ӕрцӕугӕ сырддон паддзах Домбайы. Уый ӕрӕджы ӕрцыдис нӕ горӕтмӕ ӕмӕ ӕрбынат кодта вокзалгӕрон фӕзуаты. 22 ленингойраг сывӕллоны сӕхи цӕстӕй фыццаг хатт федтой ахӕм карз хъӕдхор сырдты, куыд домбай, тигр ӕмӕ лӕпъун. Ацы сырд у домбай ӕмӕ леопарды лӕппын. Фыццаг хатт федтон зоопарк. Тынг дзӕбӕх сты. Мӕ зӕрдӕмӕ дзы фӕцыдис. Алцыдӕр. Тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ лӕуа. Фыццаг хатт уыдтӕн, раджы цирк уыдтӕн, фӕлӕ зоопаркы хуыздӕр у мӕ. Иуылдӕр дзӕбӕх сты. Мӕ зӕрдӕмӕ дзы бирӕ цыдӕр мӕхӕдӕг дӕр хъӕды федтон, мӕ фыдимӕ куы цыдтӕн, фӕлӕ ахуызӕн рӕсугъдтӕ нырма нӕ. Они очень радуются. И большое вам огромное спасибо. Это впервые вот они приехали? Да, впервые они приехали, они никогда не видели. Вот смотрите, вы сами видите, как они радуются. И спасибо вам огромное. Спасибо Единой Осетии. Цхинвалмӕ Пятигорскӕй ӕрластой сырдтӕ ӕмӕ хъӕддаг цӕрӕгойты 25 хуызы: ӕрсытӕ, бирӕгътӕ, маймулитӕ, саг ӕмӕ ӕндӕртӕ. Йӕ бакӕндӕй фӕстӕмӕ ацы сырддон уыдысты 1000-ӕй фылдӕр адӕймаджы, ӕмӕ се ппӕт дӕр райстой хорз ӕмӕ ӕнӕферохкӕнинаг тӕлмӕнтӕ. Сырдтӕм кӕсгӕйӕ иууыл тынгдӕр цин кодтой сывӕллӕттӕ. Уыдонӕй бирӕтӕ сырддоны уыдысты фыццаг хатт. Ӕз фӕджихот сӕн зоопаркмӕ, мӕ цӕмыты фӕсыди мӕ зӕрдӕ мойи, жар-птица, маймунитӕ. Сырддонӕй дарддӕр ма сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ ахъазыдысты ам, цы чысыл аттракцион ис, уыдоныл дӕр. Ацы хъӕлдзӕг бӕрӕгбон Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕн арӕзт ӕрцыд нӕ республикӕйы парламенты хъӕппӕрисӕй. Сырддон ӕмӕ аттракционтӕм бацӕуыны аргъ бафыста республикон политикон парти «Иугонд Ирыстон». Ай фыццаг хатт нӕ, уый мӕнӕ Ленингорӕн фыццаг, ибон дӕр ма уыдысты, Цхинвалы районы сывӕллӕттӕ дӕр уыдысты, уыдон дӕр ас акцийы ссыдысты, федтой мӕнӕ уыдон дӕр ас мероприятие ссардтой, мӕ ма сын уыджы рӕстӕгтӕ дарддӕр дӕр мӕнӕ ӕртиаджы хъазӕнтӕй уым дӕр ахъаздзысты, ноджы ма сын цыдӕр афтӕ экскурсигонд уыджы горӕты, сӕ фӕстӕмӕ чызгӕн асӕрдысты сӕ бынатмӕ. Уымӕй размӕ та ацы сырддон уыдысты Дзауы поселочы ӕмӕ Цхинвалы скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ. Ацы сывӕллӕттӕм фылдӕр хъусдард здахын кӕй хъӕуы, уый ӕмбарынц нӕ бӕстӕйы къухдариуӕггӕнджытӕ ӕмӕ сын рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ саразынц ахӕм бӕрӕгбонтӕ. Сырддон Цхинвалы фӕуыдзӕн 25 апрелмӕ, ӕмӕ не мбӕстӕгтӕй алкӕмӕн дӕр фадат ис ӕрбацӕуа ӕмӕ фена сырдты, сиса зӕрдылдаринаг къамтӕ. Тыбылты Эльвира, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 6 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 5 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 5 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Ӕз уын иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ зӕгъын хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры. Сымах та бакӕсут аналитикон алӕвӕрд постскриптуммӕ. Уый фӕстӕ та нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады фарстыты фӕдыл тымбыл фынджы дыккаг хаймӕ.